Pasahat ulos ma bona ni arinami pomparan ni Raja Thomas Panjaitan sian Bahan Padang. Ro ma hamu rajanami, nunga rade hami manjalo haroromuna. Baen hamu panamunomuna i. Yo, tulang, pasahat hami ma partingkian on tu hamuna. Di gokhon dohot joujoumuna, nunga ro hami bona ni arimuna. I ma ite parmonding ni berenami, apala di bagasan tingki on. Marhite i ma angka bere, dohot di hamu angka boru. Huboan hami do eme na pir, didok natuatua, pir ma inna pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondi ni hamuna saluhutna i anakkonnami, lujuluju ma nang angka pangomoan. Marudut tusi muse. Di na naeng pasahatonnami annon ulos na ginjang sitorop rambu. Dalan parhitean ni tangiang pangidoannami ma i tu Amanta Martua Debata. Anggiat ganjang barita gabe, ganjang barita mamora, ganjang barita marsangap nang bisuk di hamu saluhutna ianakkonnami sipasahaton ni Tuhanta. Jala pinta ganjang ni umur ma i di hamuna saluhutna. Asa didok pandohan ni natuatua, tio aek di sumur ninna, pinta aek di botol. Saluhutna ma hamu siganjang umur, pomparan ni borunami, huhut ma sitorop. Asa di angka pardalan ni ngolumuna pe dipasupasu Tuhanta ma tu angka tingki na naeng ro. Jadi laos songon i ma di hamuna saluhutna ianakkonnami, pos rohanami. Di tangiang dohot pangidoan ni saluhutna hami angka hulahulamuna, tarlumobi ma di pahompunami, laenami na so haru sohot dope. Pos rohanami disi. Tibu ditongos Tuhanta na laho sirongkap ni tondina, asa lam martambatamba sihalashononmuna tu joloan ni ari on marhitehite di angka tangiang dohot pangidoannami. Asa dung hupasahat hami pe annon ulos na ganjang sitorop rambu i, sahat ma hamu na gabean, sahat ma horas, sahat-sahat ni solu inna, sahat tu bontean. Dung sahat hupasahat hami saluhutna angka na uli na denggan tu hamu ianakkonnami, sahat ma hita on tu parhorasan, sahat tu panggabean. Boti ma. Hata ni natuatua, sanjung mula-mula inna, sanjung tompa. Patupa damang do di hami gondang mula-mula, las bahen damang ma somba-somba. Asa marsomba hami tu Amanta Martua Debata. Anggiat di ulaon ni pamoruonnami di bagasan ari sadari on, didok natuatua, silalan ni aek huruk ninna tu silalan ni aek Toba. Dakdanak pe di ulaon sadari on ndang adong na marungutungut. Alai boi simpan sude marlas ni roha. Ndang ma na uli. Nunga jolo i damang be, nami, i ma gondang mula-mula dohot somba-somba. Saonnari pe amang, Asa molo ro hami laho pasahathon silomboan nami, i ma ulos na ganjang sitorop rambu. Didok natuatua, na bidok na tano liat, na main pinapasu. On ma tingkina hami mangaliat, pasahathon silomboan nami, huhut pasahathon pasupasu. Baen damang di hami gondang mardalan i, asa pasahat hami ulos sitorop rambu. Jadi, mauliate ma tutu di hamu tulang nami, poran ni Raja Thomas sian. Mansai las tutu roha nami tulang. Diboan hamu tutu di hami ma boras, eme sipir ni tondi, pir ma tondi tutu bahulbahul pansalongan nami tu ginjangan ni ari on. Lumobi ma pinasahat ni halak tulang di angka hata pasu gabe, pasu horas tu hami, asa manjangkon ma. Songon hamu holoi hami. Ndang na mangori sangapmuna tulang, las ma rohamuna. Wah, masih si. Songon i ma parmusik nami, asa husuksuk hami hulahula nami on. Baen hamu ma na denggan i sian i. Nasida tu hami somba ni uhum nasida dohot sipata nasida. Asa dohonon nami ma di hamu na saluhutna pamoruon nami. Asa situmpur ni pangkat ma inna tu situmpur ni hotang. Ia tusi hamu mangalangka saluhutna pamoruon nami na tinggal di huta. Dohot na di pangarantoan tusi ma luju. Asa hotang ma pansinaran. Hotang ma inna sabulan. Tarbarita ma hulahula tu habinsaran, marpungaran ma nang tu hasundutan di angka na uli na ringgas. Ia sahat inna solu. Sahat ma tu bontean di Tigaras. Leleng ma hita saluhutna mangolu. Gabe ma hita. Angka pande nami. Asa husaur-saur hami pandohan nami. Baen damang ma di hami gondang hasahatan, padomu ma dohot sitiotio.